Imaynallam turayñañaykuna allinhamusqakuna kay sumaq yachanapi kay punchawpi qhawarisunchik verbos en quechua. Bienvenidos a nuestra lección número 2 y hoy aprenderemos algunos verbos en el idioma quechua. Además, conoceremos su significado en castellano. La primera palabra es asi, que es reír, significa reír, apay, que es llevar, apamuy, que significa traer, asui, que significa acercar o acercarse, atipanay, que significa derrotar, atipanacuy, que significa competir, aguay, que es tejer, chayay, que significa llegar, hamutay, que significa pensar, hatari significa levantar o levantarse, kai significa ser, kachkai significa estar. Son palabras diferentes, y aquí que significa entristecer o entristecerse o sufrir. Y aquí pacuy, que significa entristecerse de manera profunda o deprimirse. Yamkai, que significa trabajar. Muchay, que significa besar. Munay significa querer, desear o anhelar. Pawai significa volar o inclusive puede hacer alusión a correr muy rápido. Pisipai significa cansar, cansarse o incluso puede hacer alusión a desfallecer. Pukiay significa jugar. Puri significa caminar o andar. Puñuy es dormir. Hipai es quedar o quedarse. Hiljai o Heljai significa escribir. Ruwai significa hacer. Uraikuy significa bajar o descender. Tupai o Tari significa encontrar, encontrarse, hallar o hallarse. Yachay significa conocer, saber o aprender. Yuyari significa recordar o evocar algo. Chirichi significa enfriar. Kamay significa cuidar. Kusichi significa alegrar, es decir, por ejemplo, alegrar a alguien. Kuyay es amar. Yuxi o Hispi significa salir. Manchay significa asustar, preocupar, temer o asustarse, preocuparse. Mikuy significa comer. Pichay significa barrer. Piñachi significa enojar o provocar enojo en alguien. Hayahin significa empezar, comenzar o emprender. Hawai significa mirar, ver o observar. Ripuy, pasay o iryay significa ir, marcharse o irse. Rikchari significa despertar. Samari significa descansar. Samay significa respirar o incluso descansar en la zona de Quechua Norte. Saji significa dejar o abandonar. Sirkai significa sangrar. Suyay significa esperar. Tarpuy significa sembrar, hacer la zona de siembra. Tusuy significa bailar o danzar. Upiay significa beber o tomar alguna bebida. Wahai significa llorar. Y Wahai-chay significa almacenar, guardar o custodiar. Y continuamos con los siguientes verbos. Chinkai, que es perder o perderse, desaparecer. Tenemos a chigni, que es odiar o despreciar. Churay, que significa usar. Yali, que significa ganar o vencer. Maskai, que es buscar. Muski, que es oler. Muskuy o muskuy, que significa soñar. Mayay, que es lavar. Muyuy, que es voltear o dar vueltas. Ni, que es decir. Ñahuichay significa leer. Pampay significa enterrar, sepultar o borrar. Kuy o hukuy, que es dar o entregar. Rimay, que es hablar, conversar, dialogar. Saruy significa pisar. Tankay significa empujar. Tukuy significa dibujar. Tukuy significa terminar, acabar o finalizar. Upayay significa callar o callarse. Watay significa atar o amarrar. Guañuy significa morir o fallecer. Guañuchi o sipi es matar o hacer morir. Watukai significa echar de menos. Guaycuy significa cocinar. Guayuy significa amar. Yupay significa contar o numerar. Anchi significa suspirar. Asiay significa escoger, elegir o seleccionar. Chakchoy significa derramar o rociar. Hamuy significa venir. Juntay significa llenar o llenado. Ispay significa miccionar o orinar. Causay significa vivir. Kutichi significa devolver. Laihai significa embrujar. Limpi significa pintar. Yuyay significa mentir o decir alguna mentira. Michi significa pastorear. Mucho significa sufrir. Ñacari significa padecer. Ñachay significa peinar o peinarse. Paqui significa romper o romperse. Pantay significa errar o equivocarse.
Paskai significa desatar o desamarrar. Hampi significa curar o sanar o tratar enfermedades. Hati significa seguir. Huñuy significa unir, juntar, reunir o reunirse. Hujai significa olvidar o olvidarse. Ranti significa comprar o adquirir, referencia a alguna adquisición comercial. Sirai significa coser. Suwai significa robar, quitar. Uyari significa escuchar o oír. Yanapai significa ayudar o apoyar, brindar apoyo. Yaikui o Hawikui significa entrar o ingresar. Tupananchik kama turañañaykuna hut hamusqayachanakama añanchaykim.